Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A Suriname Energy, Oil and Gas Exhibition 2024 sa mu de wan presi pe kompania nanga sma fu Sranan sa man sori den talenti te wi e taki abra gas nanga oli tori. A wroko anu fu Granlanti Energie Autoriteit Sranan owktu sa teki prati na SEOX. A teki prati fu a orga disi di un kari a fesi na wan prenspari marki fu sori o prenspari a orga disi de te wi e taki abra oli nanga gas tori. Fu meki a libimakandra sabi moro san na Alegre nanga san Alegre e du, a ministeria fu Surdata Fersi orga wan opo dei. Satra di psa de, dan ala sma ben kan kisi wan luku na ini a Memrebuku kazerne pe yu kan si san na Alegre, san Alegre e du, san na den frantwortu, so meki yu kan sabi ala sani di de fu du na ini Alegre, pe yonguwan nanga owruwan ben kan teki wan luku fu si san e psa. Granlanti ondrotiri fu presidenti Chandrika Persat Santokhi nanga teki presi presidenti Masra Ronnie Brunswijk e tan wroko bun tranga na wan konten pe ala sma e teri èn no wan sma no e tan na baka. Makandra wi sa bow wan tranga Sranan pe ala sma sa abi en bun. Satra di psa de, dan na ini wan nyunsuman kon makandra, dan a buku di e sori 4 yari presidenti Santokhi nanga teki presi presidenti Masra Ronnie Brunswijk san den e du, den pristeri a buku disi na a libimakandra. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.